emocionada y feliz te sientes? No se escucha. Sí. Pero es que ahí no se va a poder. Vámonos a hacer para atrás. ¡Vámonos! ¡Ay! Ahora sí que acá arriba. Por favor, nos concentramos todos y vamos a hacer las preguntas y respuestas. Sí, pero acá. Más cerca. No se empuje, por favor. Oye, aquí, mejor bájate y nos hacemos para No se empuje, por favor. Ahí está bien. Ahí va, ¿la vamos a sentar aquí? Sí, por favor, más tranquilos. Una silla, por favor. No se empujen, por favor. Me paso una silla, la presa una silla. Nomás no empuje porque mejor se sube claro. ¿Quién quiere hacer la primera pregunta? No tienen calor, está todo. Eso es pan de cada día. ¿Cómo estás? Muy bien, gracias. Listo, ahí está. Con cuidado, por favor. Jackie, ¿qué tan orgullosa y feliz te sientes de poder continuar con el legado de tu mami? Jackie, ¿qué tan feliz te sientes? Como que tan feliz me siento y me siento sumamente orgullosa de esa mujer, me siento feliz de poder estar en esa posición con mis hermanos. Le he comentado muchas veces a diferentes personas que siento que he crecido sumamente como persona, como mujer, y siento a mi mamá más cerca que nunca, que nos está ayudando a ambos a crecer en nuestras personas y en nuestros. Lo tomo como ganancia. Pero es una gran responsabilidad, ¿no, Jackie? Sí. Realmente, pues, yo estoy sumamente orgullosa de mi hermana y todo lo que está logrando y que el público la ama tanto. Hoy mi hermano me comentó que mi mamá también estaba en la academia y él siempre, pues, él es como una enciclopedia de mi mamá y pues. Aparte de eso, también les acuerdo que este noviembre mi hermana va a estar en el Auditorio Nacional de así que espero que la acompañen y espero estar ahí con todos ustedes. Gabriel, Sí, o sea, ya creo que mucha gente la conoce por ella, por Chiquis, y estoy muy orgulloso. Me pasó el otro día, alguien me preguntó, ay, tú eres el hermano de Chiquis, y estoy tan acostumbrado que me digan, ay, eres el hijo de Jenny, y es algo muy chido ver eso. Aquí una familia más unida que nunca, ¿no? Y bueno, con sus diferencias, pero más unida los hijos. Obviamente, como cualquier familia, hay diferentes dificultades o desacuerdos, pero con nuestros hermanos estamos unidos, que siento que lo necesitamos. No, nos ven fuerte aquí, nos ven con ánimos, pero no todos los días es así, y estoy agradecida que mi mamá me dejó 4 hermanos que pues me puedan levantar en los días difíciles. ¿Cómo reaccionaste ahora que se apareció la mariposa en la casa de los famosos? Pues siempre, para nosotros siempre nos aparecen las mariposas en los días difíciles y lo tomo como una señal de que tenemos que seguir adelante y es algo muy bonito. ¿Cómo es la relación con Rosy y con Juan? No preguntarte por estos procesos legales, ¿cómo lo han enfrentado ustedes también como familia? Miren, realmente, gracias por la pregunta y no quiero ser grosera, pero no venimos a contestar preguntas así. Estamos aquí queriendo recordar y honrar a mi mamá y estoy agradecida de que hicieron algo tan bonito para ella. Listo, muchas gracias. Nos pedimos, gracias a la prensa. Hacemos una fila de ese lado, consiguiendo autógrafos, por favor, foto. Empezamos de aquí para allá, por favor. De aquí.